Ahortla auli gorangai lukroni bagai tuini sep khlai rena bagai tuini teng kotor kucuk ke ayang uyang nah ke nugo auli tongnai lukrok tuini jungjalo khlai ane bagai sep khlai rijakma auli amsani lukroni bagai omhai sep khlai toni mankha henke kami amsai borokni bagai ke tamoni tuini kaham sep khlai rina samung butang yago najagya tabu phano tabu kami amsai tongnai lukrok saplani sep sapto manani haksan ni kokse rin kwa phano snam rijayako nungjangnai tuini sep kri ngma bai donghor besoni klaima tuino nungui tona nanglaijao tiprasa kami amsai ro tabubo omhaina mangpli nujaka magram edisi village bandai paro tongnai tiprasa lukurao tuini jungjanoti kok soi khnarika srangchati kok tuma thumnai ni buskango norokno nai nei bedi oro borokmuni subahiki o tuino nungui thangoi tongmanno ibu nongni ibuni sara aro tui nungjak kono ব্যবস্থা kri de Kroiwa, reng khotase. mane basau bui jagani pamasi nole tui rana jura rok bui Mai jing la mai ya jing bui lo. Mo ta rai bai no ma thang ja ja. Ti samu lo. uyang sakarago supply kaimani sing nukhabrok salu jaya di Bro. ro jaya Mo ta wo rai bai ne wa ti thak le ang mo lai.